Bazalwane, uThixo ufika kum bazalwane uzothetha lamazwi kum. Dilele bazalwane, uthi uThixo kum akho namnye. Yeva ke amen. Uthi uThixo kum akho namnye umntwana wam endingamnikanga amandla. Uthi ndinidalile ninonke ndinika amandla, so akho namnye umntwana wam endingamnikanga amandla yoba asebenzele. La mazwi ke bazalwane afika kule nto ithi yindoda ekumele isebenzele umfazi. Afika kuloo nto nje apho kuThixo xa sitsho apha kum sithi khona umntwana endingamnikanga amandla, afika kum ahlabe kulaa ndawo bathi abantu indoda funeka isebenzele umfazi, kodwa uThixo usinike sonke amandla. Khanithi haleluya. So ithini le nto bazalwane? Mamela uzamphithisa. Ithi le nto wonke umntu kumele athi azisebenzele ngala mandla wanikwa nguNkulunkulu. Sebenzela ngala mandla wanikwa nguNkulunkulu. Sudelela amandla akho. Ifika le nto kubazalwane, ifika naxa becela imali yokuza, kodwa uThixo banikile amandla bona bacela imali yokuza. Xa ndizovala ke bazalwane, socela nje sigobise nje intloko, sizakwazi uba samkele uFefe.